AHATA Excellence Awards ta algo nos ta haci tur aña, e ta mi dia favorito. Nos ta honra 43 persona awe cu ta excelente den nan trabao den turismo. Loke semper ta interesante pa mira ta e diferen ta e variedad cu tin den persona, den tipo di trabao cu nan tin, e variedad di compania cu ta honra nan hendenan. Esaki ta un oportunidad cu AHATA ta duna e companianan pa nan honra e miho empleado cu nan tin na trabao e aña ey. Y pa mi e honor ta pa conoce nan tur. Dus awe ta un bunita dia pasobra nos ta conoce e 43 personanan aki cu ta pone Aruba ta exitoso pa e trabao cu nan ta haci. Y ta bunita pa mira nan alegre, pa mira nan orguyoso di nan trabao. Un anochi sigur special, pasobra semper mi ta bisa cu e asset di mas grandi cu nos tin den nos turismo ta nos propio hendenan, nan amabilidad, nan cordialidad, e manera cu nan ta brinda servicio na nos huespednan ta un manera excelente cu bo ta bisa cu nos por considera nos mes como e mihor servicio di calidad di mas halto compara cu tur nos competidornan. P'esey ta un anochi extra special pa como Minister di Turismo, AHATA, ATA, duna tur esnan cu ta duna di nan parti pa nos turismo ta caminda cu ta awe, duna nan un reconocimiento special. Si, nos ta spera cu e ta un motivacion pa personanan, pa hendenan cu kier gana e award, cu nan ta sigui cu motivacion den turismo y cu nan ta mira cu nos tur ta orguyoso di hende cu ta duna nan mes, cu tin e personalidad, unda nan ta nan tin cariño pa hende y cu nan ta busca solucion, nan ta traha duro, nan ta tuma nan trabao na serio, pero cu hopi amor. Anto esey ta e tipo di personanan cu nos ta honra awe y ta un honor pa conoce nan. E tipo di eventonan aki sigur ta motiva tur e trahadornan pasobra nos ta un muestra di gratitud cu no solamente gobierno, AHATA, ata, pero nos como pais ta duna na nos embahadornan cu ta labora tur dia hopi duro p'e exito di nos turismo. Si, nos ta haci esaki anualmente, anto nos esaki ta esun cu nos ta haci pa empleado. AHATA Excellence Awards ta especialmente pa nos honra empleadonan cu ta dedica nan mes completamente na servicio na hende y na e exito di turismo na Aruba. Si señora tin un mensahe awe pa e, nos yama nan embahadornan di turismo, kico esaki lo ta? Bon, e e prome ta danki. E prome ta danki pasobra nos sa cu e trabou no ta semper facil. Tur dia bo ta yega trabou cu cariño y amor y cu un bon actitud. Anto esey ta algo cu nos ta aprecia masha hopi mes y nos ta spera cu e ta haci e personanan tambe contento cu nan sa cu nan ta haci otro hende. Esey ta e bunita di turismo. E meta di turismo ta cu bo ta haci otro hende contento. Esey ta un bunita meta pa tin pa biba cune tur dia. Dus nos ta bisa sigui asina, ta e personanan aki ta loke ta haci Aruba su turismo exitoso. Mi ta gradici tur hende cu ta duna nan mes tur dia na trabou. Mi ta gradici tur hende cu ta comprende e importancia di nan trabou. Y mi ta gradici tambe e hefenan, pasobra ta e hefenan a nomina nan empleadonan awe cu nos ta haya un oportunidad di di honra nan awe. Dus mi ta kere nos tur nos mester ta contento nos tin e chance aki, pero nos mester ta contento tambe cu nos hendenan ta dedica nan mes asina bunita na turismo.